Das is schon mei e Traum, wann du so e bissel unterwegs bist, weißt? Ja, aber wie kann ich? Ah. Das geht net? Nö. Puh. Geht das alles net, sag? Oder geht das nur unter Wasser? Das kann natürlich auch sein. Ah. Komm, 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 komm. Danke. Kurzer Blick. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Da is e Werkzeugkoffer, den holen wir uns. Dann hab ich da hinten eine Waschmaschine gesehen, aber wo? Scheiße. Weißt was? Du brauchst da dabei eh nix an Werkzeugen. Da is nix. Gummi, Schrott, Gummi, Gummistoff, Schrott, Gummistoff, Schrott. Genau. Sehr gut. Uah. So, jetzt schnell zum Boot und das, was wir schon haben, verräumen wir jetzt. Und dann sollten wir uns irgendwas zum Essen besorgen, beziehungsweise einmal einen Grill aufstellen. Den gibt's nämlich auch. Ja, typisch Open World Survival Spiel, was willst du erwarten? Ja, es hat schon e bissel seinen eigenen Flair, das Ganze. Ich mein, gut, wie gesagt, du weißt es eh mittlerweile, wenn du mich schon länger verfolgst, dass ich mit solche Spiele eigentlich nix anfangen kann. Aber wer weiß, vielleicht wird's ja was. Schlitzrock. Wow. Da wird ja grad geschlitzt auch noch, hörst du. Sag, was haben wir da? Nix. Was wir uns aber auch besorgen sollten. Was zum Trinken. Muss ich ganz ehrlich sagen. Aber jetzt schon Tag 2, scheiße. So, eigentlich eh wurscht. Okay, die Erdbeersamen, Kräutermedizin. Buschsamen. Ja, wie soll das funktionieren? Keine Ahnung. Soll mir jetzt eigentlich auch relativ wurscht sein. Wir haben zu tun. Klebeband. Ah, ich wollte mir einen Grill bauen. Warte mal, wie ist denn der gegangen? Einfacher Grill. C. Was heißt E? I don't know. F, warte mal, ich hab da irgendwo. Ah. War voll geil. Da ist der Forschungstisch, den brauchen wir. Scheiße, ich hab kein Holz mehr. Ich hoff, das Spiel gibt uns Bescheid, wann das fertig ist, das Essen. Naja. Ansonsten muss ich halt verbrannt essen. Okay. Essen nehmen. Boah, geil. Alter, das feier ich grad voll. Grobe Axt. Da brauchen wir ein Seil dafür. F. Wo haben wir's denn? Ich bin ein Trottel. Ich hab das schon wieder verarbeitet. Ja, das geht voran, es geht voran. Was wir als nächstes brauchen würden: Erstens einmal brauchen wir mehr Holz. Und das Zweite, jetzt schau ich nur grad, Metalltruhe. Na, bei den Holzregale. Das is mir jetzt grad a bissl zu doof. Kleine Rüstungsplatten für überall drauf. Entschuldigung, Stacheldraht. Da brauch ich nix. Den wollt ich bauen. F. Wandfalle, okay. Schrotteisenspieß. Metallaxt. Braucht ma wieder Seil, da braucht ma wieder Stoff. Ah, das sind dann die Upgrades für den ganzen Scheiß. Wasserreiniger. Pflanzer. Es ist halt nur, es gibt irgendwo einen Kübel. Metallwand. Da gehen außer drei. Na, zwei. Das ist jetzt mal für die Fische. Einfacher Wasserreiniger, da brauch ich ein bissl Schrottmetall. Das heißt für uns in Kürze wieder ab ins Wasser. Holzfundament, Holzwand, Metallwand. Jetzt geht uns das Material aus. Was eh klar ist. Immer. Schlimm ist das. Und das Holz geht uns auch aus. Jetzt bin ich mal grad ein bissl verwirrt. Na gut, wann bin ich das nicht? Baumwolle, Leder. Da braucht man nix. Bauen. Shit. Grad jetzt geht uns wieder das Holz aus. Scheiß mit Ohren. Hab ich wirklich kein Holz mehr? Super an. Ja. Hilft nix, dann werden wir uns wieder auf den Weg machen müssen. Kräutermedizin. Eistee zwei bitte, danke. Erdbeersamen. Geschmackig. Angelköder. Das war schon immer mein Traum, fischen. Okay, das muss ich üben. Das war mir jetzt ein bisschen zu schnell. F, weißt was? Ich leg die Angel dabei da einer. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Jetzt möcht ich was ausprobieren. Zwar. Geht so schneller. Benehmen Sie sich. Na, da kann ma nix mitnehmen. Was ich sehr schad find natürlich. Da unten is was. Da is aa nix, also wieder außi da und los geht's. Mal schön. Ich mein, es ist ja wirklich ein hübsches Spiel. Von der Optik her. Bam, bam. Ich glaub, jetzt wird's in Kürze Zeit, dass ma uns mal vertschüssen. Mal da in die Richtung schauen. Ja, aber der ganze Schrott, Schas und das alles nutzt mir nix, wenn ich kein Holz hab. Nö. Aber es is eh wurscht. Puh. Das war wieder mal ganz schön knapp erst. So. Gut, sagt er. F, C. Armbrust, da brauch ich die a Seil. F, das hammer ja. Armbrust. Metallaxt, die könne ma uns später nochmal herstellen. Braucht ma noch mehr Seil. Nur. Wart einmal. Was passiert, wenn ich die koch? Weißt du was? Tu mal weg. Ach so. Tu mal weg den Scheiß. Die lassen sich gar net kochen, oder was? Schrottpanzer. Da brauch ich a Seil. Scheiß. Kann ich jetzt schlafen? Ja. Ja, ich will schlafen, Spiel. So. Jetzt hat sie wieder en Durscht. Fünf. Jetzt überleg ich noch grad, in was für Richtung könnt ma denn fahren? Ja, bist du jetzt bald fertig oder net? Weißt was, ich leg das aa nochmal alles da an. Wir brauchen eh was zum Trinken. Die Holzkohlen tun ma aa da eina. Hihi. F. Reisen wir mal in die Richtung. Was, ich schau nämlich nebenbei immer wieder an. Ah. Apartments, ja, wenn wir da jetzt nix finden, dann, ja. Na? Net bauen. Apartments. Ja. Aber mit uns in die Suppe. So. Boah. Voll geil. Ja. Runter nochmal.